हरिः ओम्। नमः सर्वेभ्यः। अद्य व्याकरणशास्त्रप्रवेशकक्षायाः 52तमं दिनम्। एतावत्पर्यन्तं किम् अभवत्? अत्र एकमेव सूत्रं रु इत्यस्मात् यकारविधानार्थम् एकमेव सूत्रं भो भगो अघो अपूर्वस्य योषि। इदानीं यकारस्य लोपविधानार्थं सूत्रद्वयम्। अत्र एतावत्पर्यन्तं मया तत्र एकमेव सूत्रं दत्तं पूर्वं हलि सर्वेषाम्। एतत् सूत्रं वस्तुतः तत्र विसर्गसन्धिप्रकरणे अस्माकं पाठ्यक्रमे अस्ति। तथापि तत्र इतोपि एकं सूत्रमस्ति, लोपः शाकल्यस्य इत्येतत् सूत्रमस्ति। तदपि लोपविधानमेव करोति। अतः तत्र सूत्रद्वयमस्ति इति वयं स्वीकुर्मः। वस्तुतः पाठ्यक्रमानुसारं तत्र एकमेव सूत्रमस्ति अस्माकं पाठ्यक्रमे, परन्तु तत्र सूत्रद्वयम्। अत्र लोपः शाकल्यस्य एतत् सूत्रम् अस्माभिः पूर्वमेव अच्सन्धिप्रकरणे अस्माभिः पठितम्। तत्र लोपः शाकल्यस्य इत्यनेन किं भवति? यकारस्य लोपः भवति। तत् कथं भवति इति एकवारं पश्यामः। अत्र अच्सन्धिप्रकरणे विष्णौ इह इत्येतत् उदाहरणं दृष्टवन्तः। तत्र विष्णौ इह औकार इकारयोः संहिता। तत्र औकारस्य आवादेशः। अतः विष्णाौ इह इति भवति। इदानीं लोपशाकल्यस्य इत्यत्र किम् उच्यते? यकारः वा वकारः वा पदान्ते भवति चेत् अशिपरे, तदानीं तस्य यकारस्य वकारस्य च विकल्पेन लोपः भवति इति उच्यते. If yakara or vakara present at the end of the pada and followed by any ashvarna, ashvarno नाम स्वरः वा मृदुव्यञ्जनं वा भवति चेत् तत्र यकारस्य वकारस्य च लोपः विकल्पेन भवति। कथं विकल्पेन? अत्र शाकल्यस्य इति शाकल्यः इति वैयाकरणस्य नाम अस्ति, अतः विकल्पेन भवति इति अर्थः। अतः विष्णा इह अत्र वकारस्य लोपः विकल्पेन भवति, अतः रूपद्वयं विष्णा इह विष्णाविह इति रूपद्वयं भवति। तादृशमेव अत्र एतद् उदाहरणं वकारस्य विकल्पेन लोपार्थं लोपविधानार्थम् एकम् उदाहरणं। तथा यकारस्य उदाहरणम् अत्र दृश्यते। अत्र कथम् इति चेत् रामै आगच्छति। अत्र यकारः भो भगो अघो अनेन सूत्रेण भवति। तत्र यकारं पश्यामः चेत् तत्र यकारः पदान्ते अस्ति, यकारात् परम् अश्वर्णः अस्ति, अतः यकारः विकल्पेन यकारस्य लोपः भवति। अतः राम आगच्छति इति रूपं, विकल्पाभावे रामयागच्छति इति रूपम्. Probably we would not have studied this form in our earlier Visarga Sandhi Prakaranam. So we get yakara, and yakara is optionally dropped with this sutram. If it is dropped, it becomes lopa visarga lopa sandhi. Then it becomes rama agachati. Otherwise, ramaya agachati is the form. So tathaiva. So you'll find other similar examples wherever you get the rasvakara or dirghakara plus ru plus ashvarna. In all those cases, the yakara comes, that yakara, whatever yakara comes, that is optional. Okay, the next one, hali sarvesham. अत्र पूर्वं किम् उक्तं? लोपशाकल्यस्य इत्यनेन रु इत्यस्मात् न, पदस्य अन्ते यदि यकारः वकारः भवति ततः परम् अश्वर्णः यत्र भवति तत्र विकल्पेन तयोः वर्णयोः लोपः भवति. It is not said just for yakara or vakara. For both yakara vakara, if it is present at the end of the padam and followed by ashvarna, there will be optional, the lopa happens optionally. So that's the lopa shakalyasya. अत्र हलि सर्वेषाम् इत्यत्र किम् उच्यते? हल् वर्णे परे सर्वेषां नाम नित्यं भवति. So हल् वर्णे परे लोपः नित्यं भवति इति उच्यते. अत्र if you want to take that sutram as a complete with all anuvrittis, then it becomes something like this: bho bhago aghoho apurvasya vyoho hali sarvesham lopah. So that is how it comes with all anuvrittis. That means vyoho
लोपः हलिपरे नित्यं भवति अपूर्वस्य इति अर्थः. ओके, ह्रस्वः आकारः अथवा दीर्घः आकारः प्लस् वकारः वा यकारः वा प्लस् हल् वर्णः भवति चेत् तत्र वकारस्य यकारस्य लोपः नित्यं भवति इति सूत्रस्य अर्थः. So the Lopa Shakalisa says if Ashvarna follows, then the Lopa is optional. But in this sutra, if it is followed by Hal Varna, that the Lopa is mandatory. Okay, example, Ramai Gachanti. Okay, Ramai Gachanti. So there's a Dirgha Vidhanam is missed out here. So Ramai Gachanti. Atra यकारः भवति. सः यकारः पदस्य अन्ते अस्ति. तस्मात् परं यद्यपि अश्वर्ण, this is again a ashvarna based on lopa shakalyasya, you can actually have optional lopa of yakara. But hali sarvesham, here the hal is given. So this overrides that lopa shakalyasya. So even though lopa shakalyasya covers from ach to all the mridu vyanjanams, but this sutram gives apavada for mridu vyanjanams and other vyanjanams. So as per this sutram, the yakarasya lopaha nityam bhavati. So it becomes Rama Gachanti. There is no yakara in the middle. So I hope you are able to get it. So first bho bhago agho apurvasya yoshi, with that sutram, ru plus any ashvarna. In that case, yakara adesha comes. If the yakara adesha comes, and after that, if there is any swara after it, then optionally the yakarasya lopaha bhavati. Or if there is any hal varna, the yakarasya lopaha happens mandatorily, that is nityam. So that's in short. So that's all. This completes this middle flow as well. Bho bhakagoho purvasya yoshi, that makes the ru to yakara adesha. From yatvam to lopa happens because of two sutram. Lopa shakalyasya ityenena achvarne pare vikalpena yakarasya lopaha bhavati. Hali sarvesham ityenena hal varne pare nityam lopaha bhavati. Okay, this completes this flow, and only one flow left over, that is Rori and Ra Lope Purvasya Dirgonaha. And there are three more sutrams that we will see in the next section. Astu, dhanyavadaha. Vayam punaha melishyaमः.